Un momentu di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! Si bo mester bai dòkter i bo risibí un remedi kual bo mester usa tur dia, siguramente lo bo hasi esaki. Pasó, si bo bai kontra di e regla aki, bo kurpa lo kuminsá aktua na manera straño. Bo tabata sa ku nos kurpa ta partí den tres fase, kual ta e parti físiko, mental i spiritual? Pero mayoria bia nos ta enfoká nos bista riba e parti físiko i e parti mental, i esaki ta e motibu pa kual nos mundu ta bayendo den mal en peor. Ku atrako, violensia, ladronisia. Pasobra e personanan ku ta kometé e akto aki, nan tres fasenan no ta den harmonia ku otro. I e Palabra di Dios ta e remedi pa e parti spiritual. I si nos no tin esaki, nos tambe ta un hèndikèp. Nos tèks pa nos meditá riba dje awe ta keda den Josué unu, ocho. E buki di lei aki lo no apartá for di bo boka, ma bo mester meditá den dje di dia i anochi, pa bo por perkurá di hasi konforme tur loke ta pará skirbí den dje, pasobra e ora ei lo bo hasi bo kaminda prosperá, i e ora ei lo bo tin éksito. Laga ku i awe padilanti nos por meditá den e Palabra di Dios i perkurá pa nos akshonnan por ta konforme di loke ta pará den dje. Ya asina nos por ta personanan eksitoso den Kristu Hesus. Ku bon Dios benshoná bo.